Wngmani chini mukhyamantri ni bason nukha, Tipra Mothani neta rok khai India se tongya pho, bare bare se berai pho, boroni aswk rang mani chwngo. Ang jodi mukhyamantri no swnga khai, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী, আমি আপনাকে জিজ্ঞাসা করতে চাই, আপনার যে মিনিস্টার, যে tribal welfare minister, যে বাড়ি বানিয়েছে, এই বাড়ি রাজমহলও এর থেকে আরো কম হয়েছে, এমন বাড়ি বানিয়েছে। আমি যদি জিজ্ঞাসা করি আপনাকে, আপনি এই মিনিস্টার কই থেকে টাকা পেয়ে এত রাজমহল থেকে বড় বড় বাড়ি বানায়? আমি জিজ্ঞাসা করি, আপনি কি জবাব দিতে পারবেন? Chwng jodi swnga khai mukhyamantri no, nini je minister, o minister rok borok aswk rang manai, kaisa kaisa nok rajbari ni sai phano bongni nok totor bai hoise, kaisa kaisa gate, kaisa kaisa bongni gate, o gate ni, o gate totor bai mani, kaisa kaisa company ni, ONGC ni company ni ponto gate aswk kotor kotor kwrwi, aswk gate kotor kotor swnamkha, kaisa kaisa nungmani, kaisa kaisa je minister rokni boundary nungmani, jail ni boundary phano aswk sukya, aswk kuchuk khai rijak haisi. O rang boron phai chwng jodi swnga khai. Busu bata man borok, kaisa MLA, kaisa minister, 1.5 lakh taka romkha maso chwng bata mano borok. Bosoro busuk man, 18 lakh taka mano. Bongni o gate kaisa kaisa swnamna se 20 lakh, 30 lakh rang paina. Boroni rang phaiya bo. Chwng jodi swnga khai borang, boroni phaiya bo. Jobab rida mano. Jobab kwrwi hai se bongthani. Sanai, chwng sabka saath, sabka bikas, chwng jotono twino ekloge cholnani o kok sai tongo. Tini nongmo Tirubam sorobo 3 number ward o norok je sabka saath, sabka bikas je sai tongnai borok hoite norok tamo manwi mankha, ang to saimano norok mungsa manwi maya kho hai se. Maya kho hai se.